Cɔl, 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 jɔ cɔl. Bï tïŋ ke bɔ̈. Raan miɔɔr jai rin lueel a. Jai rin lueel a. Wël nɔm lë. Raan kɔn Panjak. Jaŋ Luɔi. Wɛ̈ɛ̈t ɛn ke bar kuɛɛr. Wɛ̈ɛ̈t ɛn bur. Acak ja ɣɔc ke jak ke köölë. Ke Makuɛth. Ke pïïr pïïr ɛn ke jam ɛn ka. Man akɔɔr bï lɛ̈k wɛ̈ɛ̈t ka ciɛ. Guŋ, en ke number one piny nɔm. Ku jɔl ka kuɔn luɔi ke, ku jɔl ku bɛ̈n ke cök. Dan athiëk, yïn cie thiëk wëët, cï mɛnh ë cɔl ya 1 pound, ya lip, ya 10 million. Ee lazim bï cɔl ya yäl, ke Payɛn ku Makuëi. Ku Amuɔɔr. Ku Amuɔɔr, ku Malith. Magak. Ya lueel na lɔŋ, anɔŋ mïth yï raan, cï mïth lar acï ke kedhie. Kɔɔr ba naŋ wut, ka kɔɔr ba naŋ baai, ba yï ka marat, nɔŋ dhïn wut, en ka yïn cie raan piny. Ɛn bɔ̈ cï atɔ̈ mɛn thukul yic. Abï lɔ jama, ka bï thök, we wuŋ ka bï kuɛ̈n aya. Na ye miäk köl ke mïth abï bɛ̈n ke cï galam de thöl, bïk ɣɔc lon dhïtde, ɣɔc Makuëndïtde. Bï ka baai, bï ke mar kënë, en ka wun. Kënë en ke man an bï gäi thïn en arum yic, aban bï gäi thïn. En Makuën ku bɛr gam ya, ba thiak. An ba wec Makuën, go ja cï dhiök. Jɔŋdiɛ̈ wan kuëny, an ke bar kuɛ̈n. Ë nur lë de wɛ̈t, wɛ̈t ka. Ë nur lë acie ka thii ke la ɣɔc dï lɛ̈l yic. Akɔl a dhiau röör lueel aliu muny dhal. Kɔc dɛny kuɔth thii. Ë Makuën piɛth, cï wun yen. Këde thiëëk, jɔl nhiaar cï man nhiaar raan de ku jɔl ɣɔc, ba jal puɔ̈u we dal wen yen. Na moc yen ka kuany cök. Ke ma nyin awëër kënë. Yo, jal lueel a wun tɔ̈ yïn thïn, ku jɔl a wun le rin thïn. Raan thïn ë wun dï cɔl Karɛu, ku ɛn ë tɔ̈ ku luaar wun ë cɔl Mankara. Kën la cam abiu, ɛn kën la cam thïn. Ɛn ka ë wun en. Ber jɔl man bï lɔ päp kɔ̈u. Bï raan wun bɛ̈ɛ̈i tueŋ, bï jäl ba lɔ bɛ̈n alë bɛ̈ɛ̈r, ba jäl lɔ bï kɔ̈u. Bï jäl lɔ tueŋ. Ka la yöŋ man thïn ke tiaar rɔt piny. Ku wëndu ka wä tɔ̈ dhil bɛ̈ɛ̈r akɔɔr, du ca gääu ë lɔ thukul yic, acï thukul ye thok dɔ ca lɔ. Ca lɔ is bɔ̈ ke thukul ŋot ke lieu. Aiwa. Bɛ̈ɛ̈r wën abï lɔ. Tɛ tɔ̈ ba ya, ba ya, ya tɔ̈ ba. Kënë ba ya, ya. Awën ya. Kɔɔr bï gät. Agal wä ke kerou. Jal gäi wur kënë. Ba jal gäi wur kënë, an bï riar acak. Cak kan ɣɔc, acak bï thiak ku jal, wëndiɛ̈ cɔl Mariar ya, tɔ̈ baai kënë wun tɔ̈ baai. Yen ke cï ber gät mɛn. Wɛ̈t ke ka bï gät. Ai, ku wun tuŋdɛn ku jal amai wan yen. Ku nɔŋ wëndu na tïŋ wäär ke nɔŋ ke moth cin arëët yït yic. Bï ke rëër ke rou ka bï tök puɔl. Ai, nɔŋ kë thii, yöŋ de yen. Aca tïŋ can ë raan rëër rin rac wäär rin. Acï pɛl. Acï pɛl ya. Yen ka ye raan piny tiaam. Yïn bï a pol wën raan yï pol. Na lɔɔr yïn bï la pol. Lukuac bär. Kul ya. Bär baba dugo. Bï la pol wäär yï kul. Aye tiëu kɔc yuɛ̈r yïk ë tïŋ mënë, kɔc yïk kek a thukul. Ba guɔ gɔl, kɔn jö form 4 cï thöl. Ë thukul kënë. Malöŋ tök atɔ̈ ke thukul dhiëëde Malöŋ ke gal. Malöŋ tök atɔ̈ ke thukul. Ajuëc ke thukul anɔŋ raan ë cɔl Matuɔɔr ɣɔn, Matuɔɔr Aŋakuɛth, Matuɔɔr Manyɔk. Tɔ̈ ke thukul ajuëc arëët. Ke kɔc cï ke rëër ke rou, ku Matuɔɔr man ë thök jama, ku ye thukul. So, yï baba de lueel, Lukuac ku leer bï ke lëu ke rou. Ë ka cïn këdë ke ŋian ë pɛ̈n en abï ke looi. Ku tëdï diäk kɛn ye wun aba looi. Ee yen apiɛth arëët, en raan döm ɛn ke Majöŋ Leŋ, Majöŋ Leŋ Gäi, Majöŋ Leŋ Mawun Gäi, mony Palek. Ɛn raan tɔ̈ në Panjak Lukuac, man awan nɔm baai. Yen awɔk anɔm Makuëndït, Makuëndït ba le ba ɣɔn atɔ̈ thërou, Barkadhal. Yen wɔ nɔm Makuɛn. Ke ku ba ɣɔn ɣɔn 94 käŋ ke rou. Ba kuaar ke bɔ̈ thiëk ke mɛ̈r kɔ̈k. Kënë ba ɣɔc man ë yen. Ku ba thiaak, ku ben dɛ̈ bï ba ɣɔc nɔŋ ë luny të tëëc. Nyaŋ looi dhuk, wɔ le bu ba ɣɔc Makuɛn ba wada. Ee kë tɔ̈ riɛmic. Këdan tɔ̈ riɛmic. Yen apiɛth arëët, wek ca kek leec, shukran duɔ̈n, time duɔ̈n cä gam ɛn, can wek la wek dëër ɣɔn. Ku wek cï ɛn gam dhaman kënë, ba film kënë ba dɔm. Ayen shukran duɔ̈n, wek bäk ja pɔl ba wek kɔn ba ke dɛɛr. Yen apiɛth en ke miɔɔr cɔk thöl kënë wek, ke miɔɔr cï dhëŋ ka cɔl en ka bɔ̈. Ba wo ye, ba cɔl, ba cɔl ba tïŋ. Anyin awir. Alɔ na wun yen, e wun yen kë tɔ̈ tïŋ ka kuɛny cök. Wai ke aye wun yen cɔl en ka bï bɛ̈n. But kën kë tïŋ abɔ̈, ke lon cɔl yen. Abɔ̈. Ee yen ë dhëŋ kënë en ke ye ɣɔ̈ yen. Ka jël atuar en ke lɔ toc man ku je kuaŋ tony dït abï tï. Ken ka jɔ ŋär toc, ë jɔ cɔl alë ku jël. Jël aɣɔ juk jël, jël atiɛŋ cïïr ka je kuany cök ya ka jɔ kuany cök kɔ̈k ka lɔ toc ëbɛ̈n. En ka ye ɣɔ̈i miɔɔr. Ku miɔɔr kënë aŋin en man ka lɔ ke wu lɔŋ awan këtï. Ku lɔ ke wu na wan en ka ye ɣɔ̈i miɔɔr kënë. Ayen yak ɣɔ̈i ke miöör ke, ku ayen ke mïny athiɛɛi yen man ke miɔɔr adä ye cɔl Magak. Tau thon. Awuɔm lual lor ba ke pinyda. Ë mɔr ë ɣɔɔc ka yen ë jam riɛth. Ë kë ye ɣɔɔc ka yen ë jam kuny. Awuɔm lual lor ba ke pinyda. Adhiam cï tiŋ Makuei. Ma nyin awir. Adhiam cï tiŋ Makuei. Ma nyin awir. Adhiam cï tiŋ Makuei. Ma nyin awir. Ë mɔr ë ɣɔɔc ka yen ë jam riɛth. Ë kë ye ɣɔɔc ka yen ë jam kuny. Awuɔm lual lor ba ke pinyda. Wak kuɔc cï yök. Kuën a jɔk ku Makeer. Bï riat cï pɛɛi ku man cï cuany ciëën. Raan Makuei cie dek cï tik. Adiäk ka cɔr ku mama Deŋ man. Nhiar wun da rin cïn kɛn cɔl. Thɔn piat ŋuɛk du puɔl. Cuk rin cä lec arëët. Raan dɔm en en ke Majöŋ Leŋ. Ku lɔŋ tään thïn, ku lɔŋ awan. Ku wun thɔn a cie. Kek a lɔ tie cɔl wït ajɔk. Tɔp pap kɔ̈u. Pan Aliap, këde tɔ̈ ke thïn. Lɔŋ dɔ̈ŋ tënë, ku lɔŋ thɔn jök, ku lɔŋ dhiu, kën Malöŋdït, ku Taban, ku lɔŋ den ŋic döŋ piny.